Welcome to everybody. This Saturday is dealing online classes, especially major subjects to be taught for physics camp. So, Saturday online class, Ningal attend the Jaidal, it will benefit for you forever, not only this time. You can ask your friends to come and join this classes. ഈ ക്ലാസ്സുകൾ ജോയിൻ ചെയ്യാൻ നിങ്ങൾ നിങ്ങളുടെ കൂട്ടുകാരികളോട് അല്ലെങ്കിൽ കൂട്ടുകാരനോട് പറയുക. എഫക്റ്റീവ് ക്ലാസ്സസ് ഗിവിംഗ് കൊടുത്തുകൊണ്ടിരിക്കുക. സോ ദാറ്റ് റിമെമ്പർ സാരഥി ഈസ് ഓൺലൈൻ ക്ലാസ് ദാറ്റ് ഈസ് മച്ച് ബെനിഫിറ്റ് ഫോർ സ്റ്റുഡൻസ്. Try to join as early as possible. It is my solemn request. Then come to our portal. My daughter, last time, I was taught. Present perfect, I remember. Present perfect. What is called the present perfect? Present perfect can be applied and used. Any action is just finished, completed. ഇപ്പോഴായി ഒരു പ്രവൃത്തി നടന്നു കഴിഞ്ഞതിന് നമ്മൾക്ക് പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് ഉപയോഗിക്കാം. ഐ ഹാവ് റിട്ടൺ ആൾസോ ദി ഫോർമുല സബ്ജക്റ്റ് പ്ലസ് ഹാവ് ഓർ ഹാസ് പ്ലസ് വി ത്രീ. യു ഷുഡ് ആൾസോ ലേൺ ത്രീ ഫോംസ് ഓഫ് വെബ്. വെബിൻ്റെ മൂന്ന് ഫോം പഠിക്കണം. ഫസ്റ്റ് പ്രസന്റ്, സെക്കൻഡ് പാസ്റ്റ്, തേർഡ് പാസ്റ്റ് പാർട്ടിസിപ്പിൾ. You have been told to learn at least 50 now. Ippol ningal oru koranja 50 verbsinte three forms arinjirikkanam. Appo examples for written ezhuthittundayil. Ini another point is in present perfect. Another point is mentioning here. Kuda parayanu. If we have effect of past, ഏതെങ്കിലും ഒരു പ്രവൃത്തിയുടെ ഭൂതകാലത്തിലുള്ള എഫക്റ്റ് അതിൻ്റെ ഫീലിംഗ് മനസ്സിലുണ്ടെങ്കിൽ വി ക്യാൻ ആൾസോ അപ്ലൈ ദി സെയിം ടെൻസ്. പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് ഉപയോഗിക്കാം. There is no objection. If we have any effect of past, പാസ്റ്റിലുള്ള ഭൂതകാലത്തിലുള്ള ഏതെങ്കിലും അനുഭവം ഈ ടെൻസ് നമുക്ക് നമ്മളുടെ മനസ്സിലുണ്ടെങ്കിൽ അവിടെയും വി ക്യാൻ അപ്ലൈ പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ്. റിമെമ്പർ ദിസ്, നോ ഡൗട്ട്. ഇഫ് യു ഹാവ് എനി ഫീലിംഗ് ഓഫ് പാസ്റ്റ്, വി ക്യാൻ ആൾസോ അപ്ലൈ ദിസ് ടെൻസ്. റിമെമ്പർ ഹോമുദാ സൈൻ. അപ്പോൾ ഫോർ ടു കേസസ് പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് ക്യാൻ ബി അപ്ലൈഡ്. What is any action is just completed, we can use. Another point is, if we have feeling of past, past in the endangilum feeling, endangilum pravachayide anubhavam nammalde manasil undagil, we can also use the same tense. Namukku adu upayogikkam, present perfect upayogikkam. I have seen Taj Mahal. താജ് മഹലിനെ ഞാൻ 10-20 വർഷങ്ങൾക്ക് മുമ്പ് കണ്ടതാണ്. സ്റ്റിൽ ഐ റിമെമ്പർ ദി ഇമേജ് ഓഫ് താജ് മഹൽ, ദി നാച്ചുറൽ ബ്യൂട്ടി ഓഫ് ദയർ. അവിടുത്തെ എല്ലാം ഇപ്പോഴും മനസ്സിൽ കിടക്കുകയാണ്. സോ ഇൻസ്റ്റെഡ് ഓഫ് പാസ്റ്റ് ടെൻസ് വി ക്യാൻ ആൾസോ അപ്ലൈ പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ്. അത് ഉപയോഗിക്കാം. ഐ ഹാവ് സീൻ താജ് മഹൽ. താജ് മഹൽ ഞാൻ കണ്ടിട്ടുണ്ട്. അതിൻ്റെ സ്ട്രക്ചറും അതിൻ്റെ ഫിസിക്കൽ സ്ട്രക്ചറും അവിടെയുള്ള ബ്യൂട്ടിയും എല്ലാം എൻ്റെ മനസ്സിൽ ഇപ്പോഴും ഉണ്ട്. ഈ പാസ്റ്റ് ടെൻസ് ഉപയോഗിക്കുന്നതിന് പകരം പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് ഉപയോഗിക്കാം. നെക്സ്റ്റ് കംസ് പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് കണ്ടിന്യൂസ്. റൈറ്റ് ഡൗൺ പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് കണ്ടിന്യൂസ്. പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് perfect
What is called a present perfect continuous? See, an action is done in the past, continuous, and then goes on in the present, and it may be ended in the future or not. It is a prolonged action. I shall say again, meedum para. An action is done in the past. ഭൂതകാലത്തിൽ ഒരു പ്രവൃത്തി നടക്കുകയും ഗോസ് ഓൺ ഇൻ ദി പ്രസന്റ് കണ്ടിന്യൂസ് ഇൻ ദി പ്രസന്റ് അറ്റ് ദി ടൈം ഓഫ് സ്പീക്കിംഗ് സ്റ്റിൽ ഇറ്റ് ഈസ് ഗോയിങ് ഓൺ ആ പ്രവൃത്തി ഇപ്പോഴും നടക്കുന്നു ഇറ്റ് മേ ബി എൻഡഡ് ഇൻ ദി ഫ്യൂച്ചർ ഓർ നോട്ട് ഭാവിയിൽ അത് അവസാനിക്കാതിരിക്കുകയും ചെയ്യാം ദേർ ഈസ് നോ റൂൾ സംതിങ്സ് ഇറ്റ് ഈസ് ഫിനിഷ്ഡ് സംതിങ്സ് ഇറ്റ് മേ നോട്ട് ബി ഫിനിഷ്ഡ് ചിലപ്പോൾ തീർന്നില്ലെന്നും വരും അപ്പോൾ ഇറ്റ് ഈസ് എ പ്രോങ് ആക്ഷൻ ഇവിടെ നീളം നീണ്ടു നിൽക്കുന്ന ഒരു കണ്ടിന്യൂറ്റിയാണ് പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് കണ്ടിന്യൂസ് എന്ന് പറയുന്നത് നോ ഡൗൺ ആക്ഷൻ ഈസ് ഡൺ ഇൻ ദി പാസ്റ്റ് goes on at the time of speaking like it present in the goes on in the present and it may be ended ended in the future. Right. See, remember, ഒരു പ്രവൃത്തി ഭൂതകാലത്തിൽ ആരംഭിക്കും സോറി ഡണ്ണല്ല ആരംഭിക്കും started and actually started in the past goes on in the present and it may be ended in the future take down and malayalam kuda idikku oru pravarthi bhoodakalathil aarambhikkeyum vartamana kalathil thudarukeyum bhavi kalathil adu avasanikkathirikkeyum I shall repeat it oru pravarthi bhoodakalathil aarambhikkeyum vartamana kalathil thudarukeyum ഭാവികാലത്തിൽ അത് അവസാനിക്കാതിരിക്കുകയും ചെയ്യാം ഇറ്റ് ഈസ് എ പ്രൊലോങ് ആക്ഷൻ ഇൻ ഷോർട്ട് ഇറ്റ് ഈസ് എ പ്രൊലോങ് It is a prolonged action. എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ഉടനീളം നീണ്ടു നിൽക്കുന്ന ഒരു പ്രവൃത്തിയെ കണ്ടിന്യൂറ്റിയാണ് See. അപ്പോ let me say again. An action is started in the past. ഒരു പ്രവൃത്തി ഭൂതകാലത്തിൽ ആരംഭിക്കുകയും goes on in the present. At the time of speaking, ഇപ്പോഴും അത് ചലിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നു And it may be ended in the future. ഭാവിയിൽ അത് അവസാനിക്കാതിരിക്കുകയും ചെയ്യാം There is no room. അപ്പോൾ ഇറ്റ് ഈസ് എ പ്രോങ് ആക്ഷൻ ഉടനീളം നീണ്ടു നിൽക്കുന്ന ഒരു കണ്ടിന്യൂറ്റി ഒരു പ്രവൃത്തിയാണ് This is the definition of past, present, perfect, continuous. Now the, write the formula. Formula is see subject plus has been
have been or has been. Plus T1 plus ING. Take down this. Subject plus have been or has been plus B1 plus ING. Say, singular subject Anna can say, has been plus B1 plus ING. In plural anangil, say plural subject anangil, have been plus B1 plus ING. Not that. See, singular subject are T of, E of, Inka, Rani, Ravi, Rahul, and the variant singular names are Erekil, Vacha, Namanangil, Namaka. Has been can be applied. Has been we are in plus B1 plus IN. Rural Anangil, B, U, they. Raju and Ravi, Rama and Rani. Plural names very Adinda Buddha have been plus B1 plus ING. Say, suppose the subject I Ayanangil have been plus B1 plus ING. Remember this stuff. Remember these points, note down. It is it, see. Now example. See, அவள் ரெண்டு மணிக்கூர் கொண்ட ஒரு உபன்யாசம் எழுதி கொண்டிருக்கிறேன். அவள் ரெண்டு மணிக்கூர் கொண்ட ஒரு உபன்யாசம் தயாராக்கி கொண்டிருக்கிறேன் எழுதி கொண்டிருக்கிறான். This is the Malayalam statement. How do you write in English using proper tense? இது நமக்கு எங்கே வேகம் the perfect continues to be applied for this because there is a continuity. எந்த மணிக்கூறு உண்டானவள் எழுதுங்க. We cannot apply for present continuous. Present continuous நமக்கு அப்ளை பாடில்ல இதில். That is wrong. It is having such a continuity. It is a long action. அதுக்கு நீண்ட சொல்ல ஒரு பிரவர்த்தியாக So that we can apply present perfect continuous. அவள் ரெண்டு மணிக்கூர் கொண்ட ஒரு உபன்யாசம் தயாராகிக்கொண்டதை எழுதி கொண்டிருக்கிறேன். Subject is she, that is singular. So that has been to be applied. Has been. Has been writing. An article. For. For is used as a preposition. It is for and for the present perfect continuously. Such two proportions mainly come. Randa number on the for, on the since. With a period of time. So that for is used
But he has been writing, that is, Prasanna Bhagavat continues, an article for two hours. Let us examine, say, example number one, he has been writing an article for 2 hours. In the, what does it mean? Janda Manipuru Gunda. Aval Urimanyasa Vidikunda, not that you finished. Still it is going on. About he has been writing an article for 2 hours. For his preposition here. For is one of the preposition. Abhayin Prasanna Bhagavat continues. Preposition. And for and since can be applied. Priyavikam. This is period of time. That is why for preposition is used. Remember this point also. For what purpose the tense is used? Janda Manikur Numban Avala Editha Thudangir. In it, Elikondi Nikani Pedit. In the Yepur Nurtho, we do not know. Namakarila. So that we can apply Prasanna Bhagavat continues. So Prasanna Bhagavat continues is used for a long action. Long continuity can be used. He is writing an article for two of it. He never used it. That is wrong. Tense is wrong. That is correctly following editing. അവിടെയൊക്കെ ചിലപ്പോൾ ഇതുവരെയുള്ള കണ്ടീഷൻ ടെൻസിൻ്റെ ഒക്കെ വരും. ബൈ യു ഷുഡ് റിമെമ്പർ ഷീ ഹാസ് ബീൻ റൈറ്റിംഗ് ആൻ ആർട്ടിക്കിൾ ഫോർ ടു അവേഴ്സ്. അനദർ എക്സാമ്പിൾ, സി അവർ രാവിലെ തൊട്ട് ക്രിക്കറ്റ് കളിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. സ്റ്റിൽ ദേ ആർ പ്ലേയിങ്. ഇപ്പോഴും കളിക്കുന്നു. Where we can apply the same tense. How many tense are we can present perfect continuous? Our travel is to cricket Kalitho and Rikana. How you can write it? Adengare the Angara Parayam. What kind of tenses can be applied? What type of tense can be applied? If the other tense we come, present perfect continuous. അവർ രാവിലെ തൊട്ട് ക്രിക്കറ്റ് കളിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്ന മലയാളം എഴുതിക്കോ. അവർ രാവിലെ തൊട്ട് ക്രിക്കറ്റ് കളിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുന്നു. Have been is taken because the subject is plural, one of the plural subjects. So that have been playing, play and bubble, I know what I mean. Playing cricket. Since the morning. Since here it is applied, not a for, let preposition, for and since, here it is used as since. It is mentioning exact time, morning on. So they have been playing cricket since morning, have been playing on with the Sunday perfect continues. They have been able to kalike and have been able to kalike. For long period, time is used, long continuity of time, not a temporary, time being action allah.
എങ്കിൽ പ്രസന്റ് കണ്ടിന്യൂസ് ആണ് ഉപയോഗിക്കും. ഇവിടെ പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് കണ്ടിന്യൂസ് ആണ് ഉപയോഗിക്കുന്നത്. അപ്പൊ പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റ് കണ്ടിന്യൂസ് ഉപയോഗിക്കുമ്പോൾ ഫോർ ആൻഡ് സിൻസ് പ്രിപ്പോസിഷൻ ഫോർ ആൻഡ് സിൻസ് ശേഷം അത് വരും, വരാതെ പോവില്ല. അതും കൂടെ ശ്രദ്ധിക്കണം. സിൻസ് മോർണിംഗ് ഇത്ര സമയം കൊണ്ട് സിൻസ് is used for exact time, year, mudal, thotta. This is not a enum. For is used period of time, itara samayam kondu. Since is used for, since upayogikkunnathu exact time, ennittu mudal, thotta, year vannalum since aanu. Remember this point. Ithu orumikkuka. ശ്രീ അടുത്ത് അവർ രാവിലെ തൊട്ട് ക്രിക്കറ്റ് കളിച്ചുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. സ്റ്റിൽ തയ്യാർ പ്ലേയിങ് ഇപ്പോഴും കളിക്കുകയാണെന്ന് വിചാരിക്കാം. അല്ലെങ്കിൽ അടുത്തൊരു നിമിഷം കളിച്ച് മതിയാക്കും. എങ്കിലും ദി സെയിം ടെൻസ് ക്യാൻ ബി അപ്ലൈഡ്. ഇതിലാണ് പ്രസന്റ് പെർഫെക്റ്റിലാണ് കൂടുതലും പ്രിപ്പോസിഷൻസായ ഓറൽ സെൻസ് ഉപയോഗിക്കുന്നത്. മറ്റേ സെൻറ്റൻസിലും വരും, എങ്കിൽ കൂടുതൽ ഇതിലാണ് ഉപയോഗിക്കുന്നത്. ശ്രീ Have you taken down? Idiot though. Another example. Subject plus has been or have been plus V1 plus IND. Here also use the lemma, that is the subject, singular subject. So that we have taken has been plus verbal has stay on IND with IND. So lemma has been staying with your aunt for 6 months or proportion is with our period. Okay, itara masan kodan, 6 masan kodan. അവളുടെ അമ്മാവിയുടെ കൂടെ കഴിയുന്നത്. സി അനദർ എക്സാമ്പിൾ. അനദർ എക്സാമ്പിൾ സി have been
living here. Living here since I have been living since here. Here it is used as preposition since because at that time year comes. They have been living here every day. I shall write to no Tanjur Rota, Thomas is very good and still they are living. Under this base, are the circumstances we can apply to such a perfect continuous. In any sentence, they are living here for living here since 1995. Bappi is a present continuous on. Is a present continuous on. Sentence is wrong. They are living here since 1995. Sentence is wrong. Today anything correct following up the info. Any other sentence is wrong on. The act Bappa, you say the is have been present perfect to be used instead of present continuous. It is present continuous on. Sentences are wrong. But as Vijayana means they have been living here since 1991. That is correct. Tense form of the verb is correct. Here it is wrong. Then editing in a way we can die to verify. Remember this. Or we pick up. One more example I give you. One more. I have been practicing. I have been practicing music for 2 months. Have been practicing. Prasanna Bhavakta continues. Ya rendu maasam kanda music practice cheyondirike. अब वी कैन अप्लाई in a nestesa past tense present tense is over present tense padichu.